ne program imeneyi sikuti ndili ndekha yayi ndiliso ndithu ndi mzanga ameneyu makamaka atsogoleri. Yes, atsogoleri. McDonald. Yes, boss. Talandire anthu. Ife tikulandira nonse pa program imene ndipo tikuthokoza kuti mukutionera funa kumva amene titapangire pankhani ya zibale athu amene ali ku South Africa amene enanso amene akukhala kuti alimo ena abwera kale ena ali munjira. Tiyamikirenso makamaka pakamena pali ndithu yankho amene akuonetsetsa kuti izithuzi zikhalenso ndithu zikutengedwa bwino komanso kumakina kumeneko kumwe kuli Romeo Khazika amene sakuonetsetsa kuti zonse zikhalenso zikuyenda bwino. Yes, lero ndithu ku Lilongwe kwangocha ndithu kwa mitambo chonchi kukuzizirirabe yonchi kamphepo kumazadusa nthawi kumazu June ngakhale zikuoneka ngati wavala ndithu mwa kuzizira ndine teka zanga ngovala ndithu ka golf shirt makha kuti mu studio mwatentha ndekuti mukatero tete anthu akamaona aziti atiyeyo khanga kuti akudwala we adwalika nanga zawo akuti ali mu studio mukutentha wavala ndithu kamalaya kamanje kuonetsa manje mnazoya kuti gentleman has no weather but you know the gentleman yayi apaso tumwambo ndichitira kupia lawo kumabe mzanga. Yes, ndi tsiku la mtengo wapatali tudzonso nyengo imeneyi ikukhanga kuti kubweretsa ndithu tidzimfine zifuwa ndithu yayi zakhala zafalikira kwa basi kamphepo kena kamakha kachifuwa kena kamakha kakudutsa inenso ndithu china ndipa ndachifuwa ndi chimfine sabata ziwiri zonse zambuyozi nali ndithu grounded. Nali grounded. Ndi nyengo imene pero kuti mwina ndini malungu asati malungu koma chikumabwera ndithu ndi fever ila imabwera ndi fever amakhaga kandika kawevu kenayi komano kapita pompana komano munamwa mankhwala ndithu ndachita nawo ndidamwa mitundu ya mankhwala yambirimbiri kumwa mankhwala amene mati nkakhala ndi chimfine ndimadalirawo ndayambirati amenewo osasintha komano mapanga munefa pala anthu ena amatama mankhwala amatizikira zokha mano somadziwa munthu umafunika kuti wakhala sunamve bwino kupita kuchipatala kuja akuthandiza upatse mankhwala umwe osati ndichira sungadziwe nthawi zina ndithu vuto lokuti udakati wapita mwachangu kuchipatala adakatha ndithu kukuthandiza kuti niyo zikuoneka kuti tu muli ndi vuto lakuti takamweni mankhwala aupangira prescribe mankhwala ndipo ukamaliza bwinobwino mankhwala chomona kuti vuto lija silitenga ndithu mtunda komano iyayi ine ndimangomwa madzi basi madzi kena uno ndikhala bwino ndimapezeka kuti mwina pali vuto lina ukapita kuchipatala kuti ati ine ndimabweratu zinthu zitafika pokuti fesa chipatala kwambiri chifukwa kumene kuja kumakhala katswiri amene amadziwa chifukwa wekha sungakhale dokotala sungakhale patient nokhala dokotala wena kuti upite kwa amene angakuthandize amadziwa chifukwa pamakhala matenda ena kuti iwe uthomona ngati muna ndi chifuwa chabe panye pali chinthu china choti akufunika kuti akutani akuthandize bwinobwino chabwino. Komanso tingowakumbutsa anthu amene akutionera pakadema amene wa GBS akuti tilinso live pa social media Facebook page yathu GBS Family TV Facebook page tasejani pa page pano kandi pa page kaniso you have a Facebook account just search GBS Family TV ndekuti muti panga follow nkhani zathu zosiyanasiyana ngakhalenso ma live program zathu ena amakhalanso iyayi akufikirani pamenepo komanso timakhalanso live pa YouTube channel chathu GBS Malawi mukatero ndikuti yayi simuzimisa ma programs athu amene timakhala tikupatsirani. Lero monga mmene nanene mzanga kuti tingofuna tingowunikira ntchito yochita repatriate Malawi mdziko la South Africa likuyenda motani zakwa zatha zinthuzi tiziyenda tizivomekeza apano mafuna ngona way forward kuti panga bwanji padakali pano tiyambire kumwina kuthokoza boma kutenda kuti la kalaso nalonso ndithu la machawe litazindikira kutenda kuti zimenezi zambika kuchitika ku South Africa ndi nzika zathu zafika ponena kuti zina kuzithamangitsa m'manyumba mwawo ande zikukhangata kuti iyayi akuti kumene kwapanga msasa South Africa ku Durban komwe ndithu ndi pamalo pa mtetete nde
pantete ngakhalenso yakudya nchovuta ena azimayi ngakhale akuchitira pamenepo zambiri zikuchitika so anthu amene wafunika thandizo tiyambirire choyambirira boma kuti has stepped in and ikupereka ntchito njira ya mabasi omwe akutenga anthu obwera kumudzi tiyambire pamenepo paipo kwambiri boma ndikugwira ntchito sanama komanso of course ndi boma yokha komanso pali anthu angapo ma individuals angapo amene akuonetsa kukhuzidwa chifukwa chokuti amene ajanda abale athu tisaone kuti anapitako bwanji anapitako zifukwa zanji koma ndazibale athu ndi Amalawi ndithu ndeno akufunika thandizo botaona pali ma individuals ambiri amene alitumiza chithandizo pali for example aina atupele muluzi olemezeka atupele muluzi aperekaso thandizo kwana 5 million tikuona ulendo wachi na Bushiri akutumiza mabasi amene aja mabasi okwana 10 amene alikatengeswa zibala athu ambiri komanso pali anthu ambiri amene akutumiza zithandizo zosiyanasiyana ena through ndrama ena through zakudya zosiyanasiyana komanso bomalo kwambiri ndi imene ikupanga zinthu ili patsogolo ili patsogolo kuthandiza anthu amene aja chifukwa chokuti mmene mwakambira kuti pakampu paja si pamalo pabwino kutengera ndi nyengo komanso mmene mukambira tikuonera tikumvera zokuti azimayi akuchitira pamene paja ana akubadwira kumene kuja apapa sofa ana odutsa mwina less than okay tingoti osadutsa 15 mmene last time I checked amene achitira pati almost malipota akuonetsa 12 almost should be 12 should be 12 amene achitira pamene popo ndi zinthu zokuti si zinthu zabwino zibala athu aja akuvutika imagine kuti munthu unali pa ntchito family nyumba chilichonse manongo from nowhere ngokhanga ti wachoka kumene kuja kuyamba mu wina wapansi just amati within the blink of an eye kwesika kuti nyengo yako tembenukiratu unali pamwamba basi drastically uli down basi ziko kutembenukiratu mmene umazonera zinthu mosiyana kwambiri ndi mafamilies makhandi ana ndoti ana ku school asiya kupita ndikuti mmene timaonera mmakanema muja mapeza kuti mafamilies onse ali konkuja bambo mayi ana kulazi gogo tindazi bala twena kuti anachona ali kuyambira gogo mwana zidzukulu zonse ali nazo limodzi ndeno ndiziya zokuti ena asobe kujapeza kuti asiyana ena alikuwa kuti nanga si kumakha kuti alese akuthawa zinthu inde as you are saying kunena kuti zikuchitikatu mokhangati mosiyana-siyana anthu ena amapezeka kuti mwina ali nyumba usiku mampezeka kuti anthu akubwera ndithu wagogodera wauzoti basi mutuluke ngakhale ena mazilandrodo omwe ena akumenekwa akukhanga nawonso ndithu akupanga nawonso zimenezi kuthamangitsa ndithu mwina Amalawi ena amene akukhala nyumba zawo kumene kuti yayi basi mukwene muchoke muzipita so zinthu zimenezo zimene zivuta kwambiri okay Tom kwambiri apopo ambiri amakhala atenga advantage aona kuti okay pali wewe ndi foreigner ali ndi zakuti ambiri amadikira nthawi ngati imene aona kuti awo ali ndi galimoto ali ndi chani nthawi ngati imene ndoti anthu aja athamangitsa apo ndo zinthu zawo zija zimene zinali za Malawi zija kapena za anthu aina amayiko ena aja zimakhala zatengedwa ndi machani ndi anthu amene ali amudziko momwe amene ali mu South Africa omwe ndi amakhala akuona kuti uyo ndo ali ndi chakuti kwathamangitsa imene mukambira zoti let's say malandrodo thamangitsira dala munthu tena amene ujafuna zoti okay ndaonapo chakuti kungowa kuba basi mchito kuba basi kutenga chike nangasa kudzosanga bwereso ndiponso alibe mphamvu yoti iwo angazitetezo kulibe konena timaona apo mpano ma apolisiso amapezekaso kuti akupangaso atakiso tingoti Amalawi ndi maforeigners ena ndena ndino alibe kumene angakanene kulibe kumene angakanene kuti let's apita ku polisi sali safe kaya mabungwe sangapange china chilichonse andi mwina ponena kuti tikutha kuona as you earlier on said kuti pali ndithu anthu ena amene akukhudzidwa ndithu akukhudzika kwambiri ni nyengo ngati the likes of Prophet Shepherd Bushiri
kutathandizapo ndithu mabasi almost 10 sizamasewera zimenezo zamphamvu zedi ndi pala ingakhalenso ena amwina we cannot mention them in program ineyi akuthandiza and just masiku ambuyo taonaso parliament convening just for this issue kuti mwina apange budget ineyi kuti mwina boma it has to help nkhani ya repatriation ndi njira zokha zomwe zikuchitika komano tikhuza kuona kuti padakali pano the support is more like overwhelming now it's overwhelming ifunika ndithu support yochuluka kuti anthu ndithu athandizire so kaya pali mabungwe makampani ena ndena alowererepo manthawi ngati pene chifukwa choti we know kunena kuti masiku akutha pa deadline ijanayika ija 30 June 30 June sikali of course aipanga extend I think should be in November so this is zomwe tikuona kuti masiku ndekuti akunkanapita and let's try kuti amalawa amenewa amenenera kuti pasasapo almost tikuva kuti chiwerengeronso chikukula patopa tibava ma 7,000 pano ijafika ngakhale 15,000 amene ali mdziko la South Africa amene akuyenera kuti abwerere so we can say 15,000 ndambiri boma I don't think baloka chifukwa kuti ngakhalenso kuno kwa Malawi timapita kwambiri South Africa kwambiri mafani kambe zomwezo kamba timapita kwambiri South Africa kwambiri Tom chifukwa ine ndi wakumzimba midzi yambiri ndipo anyamaranata akangofika ejina yake kolowera ndikuti mafamily onse akupita ena amalimbikira choni ngapite kutiko apite kumene kuja ndi tili kwa anthu ambiri kumene kuja also 15,000 amene akambidwa ndochepa ndokuti amene mwina angobwera poyera amene akuonetsa chifukwa ena akuthawa ena sakufunisisabe kuti atabwera not just kuti akuthawa koma no there still ena amene akuchita resist kuti akhoza kubwerera ku mudzi sitanga nyengo yake ndimeonenera zanga kuti yukhanga kuti yovuta kwambiri chifukwa moyo wa South Africa usanama umakhala kuti ndi moyo wabwino dziko lichitira bwino ndithu munthu kamachoka kuno umatofuna ka greener pasture so kumene kujozoona kuti ndibwererenso kucha komano nkhani apa moyo ndi mmene uli paramount pachina chilichonse kuti kaife ingakaife bwera pano chifukwa kuti ndi moyo wathanzi kwambiri yazona ndi chofunikira kunena kuti umoyo ndi mmene tutiteteze so easy to yankhula kwa anthu amene mwina they still like alinka negligence kenaka kuti ayi akali konkuno tione zikhala motani chifukwa Tom xenophobia isiyo yamba ambiri ali maganizo aja kuti xenophobia amachitika amapita tidikira itani ipita komano ukamba chilungamo iyi usiyana ndi zaka zonse yosiyana kwambiri ati ndikuzeni nthawi ija mwina kapena chifukwa nthawi ija social media simapanga kwambiri kapena no komabe that time it was not like and there was no time whereby tunenda kuti ngakhale boma matumiza that's very true zibakhala ziti zoti xenophobia South Africa xenophobia basi zata koma na papa we should just accept kuti I think ndikusinthikanso kwa zinthu mene zimakhala zikuyendera South Africa tiyene kuvomereza chifukwa kuti opanda kuvomereza zichapeza kuti zinthu tiluza anthu ambiri kumene kuja tipumulire kaizanga tipumulire tingokhalanso ndi nthawi yokuti tionerenso kanyimbo kameneka tibwerenso pamene tikupirira ndithu kucheza ndi mzanga ameneyu makamanga tikungowunikiranso nkhani imeneyi yochita repatriate nzika za dziko lino zomwe zili stuck South Africa pamene zikukumananso ndithu ndi nkhaza makamaka pa zionetsero zomwe zikuchitika ndi magulu ena a anthu kumeneko amene akuthamangitsa nzika zomwe akuti zilibe mapepala za maiko ena. Malawi, we are part of the people being affected kumeneko. So tentoneni kaye kanyimbo kameneka tibwerenso ndi zambiri. No modingo. Okay, atati. Ndikudikira kuti muchite zozizwa pansi pamtima wanga ndipembedzera.
na ninene ena chaka chao nchino ena nchama wacha bentawi tisaone kuchedwa tidikire ntawi mulungu zomwe wapanga uko watopanga nso kuno koma mutawi yake baba palibe anga mulamule tingopembedzera pamahondo ntchito titsingo limbikira ikwana ndawi yatuyo idzakwana ndipo titsingo pembedzera podikira ndawi yatuyo tamva tijairona tutsaza kufa kunonga tisadzutsa baba ife sitikumudwa amabereka amatenganso ali ndizifukwa ali ndizolinga ndipo amadziwa zalero ndizamawa langa pena ngati mukulakwitsa koma ino mukukonza baba njira zanu sinjira zathu alikonseka lini nthawi yake mwendo ina patsogolo ina pambuyo koma poenda imasindana nthawi lero ndi ena mawadzalowa ena ndi moyo titsingodikirira ikwana nthawi yathuyo idzakwana msimu utsingopembedzera odikira nthawi yathuyo ikwana ndife anthu pena tuona kuchedwa koma beti tsingopembedzera idzakwana wamene nthawi yawo yakwana achitire umbonisa ukulu wake ife titsingopembedzera odikira nthawi yathuyo idzakwana tikupitirizabe ndi programu ya timene ya Madyedwe awa pano pakanema wa ndithu wa GBS ndine Tom Kamanga ata Madyedwe angozo ndipo mtsiku la lero iyayi ndi mzanga amene McDonald Banda amene tikungonikira nkhani yokhudzana ndithu ntchito yomwe tikunena kuti yotenga nzika za dziko lino mdziko la South Africa kubwera nazo kuno kumudzi mothawitsa ndithu zionetsero zomwe zikuchitika kumene kuzithawitsa ku zionetsero zomwe zikuchitika kumeneko ikuyenda motani. Ndi programu ya lero tikungonikira kuti ntchito imene ikuyenda motani and mbali inanso we are trying kuti bwinaso ndithu kuunikira naso kodi chikhalidwe chathu chikhale motani mnthawi ngati imeneyi and padakali panonso ena mabungwe ena ndena tikuyeneranso tipange motani kuthandizana ndi boma azitinanenapo kale kuti taonaponso anthu ena kale ndithu abwera poyera kuti yayi athandize ndithu nzika zina zomwe zili kumeneko. De programu yake ndi imeneyi mzanga. Yes. Ti maunikira nthawi ijayi kunena kuti pali nzika zina zikukhala kuti mwina zikungonyalanyaza komabe they should take moyo wawo ngati paramount timakamba choncho fundo ipetera mamalizira nayo kumapeto moyo ndi umene ulofunikira zinazo chuma chimachobwera chimapita chimabwera ndeno anthu asakakamire kumeneko ya ndeno anthu ena amene ali kuno kumaso tikudzota ali ndi azibale yawo nthawi akupanga communication akungoyeneranso kuti atengepo gawo yowauza azibale yawo kuti yayi bwerani for ena atumwina atundi mtima mitune ya manyazi nanga nachokwako kalekale palibe chomwe ndachita kuno South Africa ena amati zinthu ndimanga chaka chamawa panopa ndipangeka zina akupo tabwera nchani awalimbikitse talimbikitseni abale yanu kuti yayi bwerani kuno komwe tili nako kumweka tizagawana tikudziwa kuti ambiri South Africa kapita nyengo zawo sizikhala zabwino timangoti yayi athomu anapita South Africa anachona kumeneko komano mwina athomu alibekena kalikosi ndi kumalingalira kuti yayi ndikwere mabasa amenewa ndibwerere kumudzi akamuone tomu amene anachoka 20 years ago kuti pano ali motani 10 years ago. So zinthu ngazimenezi zikupangitsena kuti they should still resist kuti abwerere awalimbikitsa zibere yawo kuti no bwerani beni kuno
tizakhala nanu limodzi kwambiri ngoti chinaso chimene ndinaona imakhala vuto tikangomva kapena kuona kuti m'bale wathu watuluka ku dziko kuno chimene timaganiza zoti ichi panopa ndoti akupanga zindalama osati masewera koma timayiwala zoti kumene kujaso ndi kumalo akafika akuyenera kuti apange seto akapanga seto apeze ma connection kandi chanchani ziyambe kumuthekera ndi munthu akangotuluka chimene timaganiza kwambiri kuti amene chazikuthekera tikamuimbira foni atigereni kandrama ngati sakutumiza amene ajendoti akuumira mazikuntani zikunthekera ndi zimenezo zimene zinaso zimene zikupangitsa chifukwa chokuti expectation imene anthu anasiya kumudzi kunoko ndi imene reality ili kumene zimakhala zosiyana ndeno ena mmene mwakambira muja kuti amakhala manyazi akuopa zoti ndikabwera mmene uja ndibe kalikonse akandisekaso ndipo pajano zimakhala zochititsa manyazi zimakhala ngati kuti ndipo anzako amene unasiyaja amapeza kuti munaso ena akhala kuti alipo mpaja kapena ena ali pamwamba ndi chachikulu chimakhala manyazi ndi imene mwakambiramo zokuti titayamba tokhafe ifeyo walimbikitsa zibale athu aja kuti abweraniko kunoko zili chonchi walimbikitsa tisakhale ifenso patsogolo kumanena kuti kusayaluka kuno kapena kumangoja ndokha kupeneko South Africa ko ndi munthu amene jarangoti inetu kuli bwino tu chindigwere basi ndi kuti sitikuwathandiza azibere athu aja and tikatione anthu amene akukhala kunja kwa dziko lino apa akumakhala ndi influence yaikulu ku dziko lathu lino tikaona ngakhale pa nthawi imene timanena kuti timapita nyengo yovuta timaona nkhani zosiyanasiyana makamaka nzika za ku Malawi zimene zili ku South Africa zikuyankhula zopeka maganizo wawo pa chisankho chomwe tinali nacho pa 16 kuti zimapereka maganizo wawo ife chisankho chimenechi we are hoping this we expecting this so kuti anthu ajanso amakhala nafe limodzi ndi Malawi and ngakhale chisankho chitachitike chinenda bwino we saw thousands of Malawians celebrating matamanga on the streets of South Africa. So zakuti ngakhale ali ku South Africa anthu waja ndi Malawi benditu ena amadaba kuti amene wakapanga zimene ngati ali ku Malawi Malawi. So it was one way of showing that solidarity tili limodzi ngakhale chisankho chachitika tikuvomekeza and we are happy with the government yatsopano yabwerayo. So that's why tunena kuti ngakhale munthu ngati imene tisawataye tisaonetse ngati kuti yayi amene wabasi anali kumeneko anayenda motani iye yazonlesoka koma anthu amene aje ndimufunikira makhala analiso ndi impact influence yaikulu ngakhale pa chisankho chapita chicha akukamba chungamo kwambiri ku South Africa anthu amene amapita ku South Africa of course mwina anthu ena athu akamba zokuti ena mapanga chakuti za negative koma nokamba chilungamo amatipanga support kwambiri nditopereka example ya music industry ya ku Malawi kuliso industry ku South Africa ya ku Malawi konkuno imene amatisupport aso kwambiri taona pali maulendo ambiri amene ma artist ifeyo akhala ndi maulendo kupita ku South Africa ku mashow the likes of Jetu the likes of Ina Zeza na Kibo Pearson amakapanga mashow kumene kuja ndipo anthu amalandira tikamaona makanema moja chifukwa chimuna mwayopita nawo sina upeze kai panopa timaona komano kuti ambiri amakhala kuchita support ma artist akuno amakhala ma sold out shows so iza kuti iwo waja amakhala itakuitanisha kuti atufuna wakutoa kutolendo taona ambiri akupita kusenza kuti waja sikuti ali kumene kujako sikuti ifana ngoti siya tinawo timakhala oli limodzi kwambiri munyengo zosiyana amatipanga support kwambiri ndachinaso imene maganiza tomu showing appreciation maganizo yabe ne maganizo ine kuti ma artist amene aja kungopangabe kuti komano anthu aja ndi mafans athu amatipanga support kwambiri ma show athu amakadzazisa kumene kuti amatitanisa amakapeza kanchere kena amakakapeza kumene atati mwina maganizo chabe inde kuti mwina atati mwina ma artist wa kupanga organize kandi ndi show ina yake kunoko kupanga kupeza njira munga ma artist baja mnezi makale giving back
as you said unena kuti abroad of South Africa exactly kumaka panga ma shows kumene kuti ndipo amakhala sold out show amangidwa support abiza ndrama zochuluka kwambiri tsopano anzathu amene ajali nyengo zovuta ali muzowawa now also they have to give back despite ndazibala atu ndi mafans atu mafans awo kupanga organize show ina anthu ma artist panopa akupanga ndrama kwamba ngam atakudzati solo bingu stadium ijo kudzati azumachitika tumaona music industry ya panopa inachita bwino kwambiri akapanga organize kena kake kodi ka ndrama kamene kaja angokaponyabe kumene kujako kwaponyera zibala thamino kuti mwina athandize pamsasa pamene pakuvutikira pamakhala zofunikira zambiri yes kuti ndrama libe azimayi amafuna zambiri mbiri kumakhala masiku petepopo opanda chakudya yes kupanga organize kena kuti kandrama kaja kutumiza kumene tikudikira kuti ena aja azibwera kena kakebe ndrama chithandizo sichichepa ndi zikufunika zimeneyo amene ndithu ndi point yabwino makamaka oyimba atha kuno Malawi sizikuona kuti awa ndasekwira kapena gospel chifukwa ngakhale gospel timaona ambiri akulowera ku South Africa kumeneko kumakachita ndithu mayimbidwe awo then nthawi inonso we want to see something from you music industry kuti mwapanga yani kodi nanunso mwathandizanso bwanji mwapanga chiye bwanji anzanu mutai imeneyi so zikuona ndithu it's not mbali imodzi zikumazofunikanso mbali zonse titengepo gawo ma artist find ways ni anthu okuti niyo muli ndi potential kuti mkhali kuchita ndithu mobilize ma resources iniyo muli ndi kuthekera kwaukulu tingonena kuti show kungolenga ngati Onesimus Zeze Kingston ina gwamba ajina artist ngana mena jawo tiri tuwaimba basivu ndrama medu kufuna tungofuna 5000 yori unalisa kwanitsi sivo kudzaza ngoti minimum 5000 koma nothobeka mene wafunira sivo kudzaza ndikuti ndrama zochuluka zimene it will make a difference pa ndrama zomwe zikufunikira kapena mwina pa ma resources zena amene anthu ena akusowekera tisaiwale kunena kuti chithandizo si okhawo samenalo chifukwa panopazi we are saying almost over 2000 afika kale 2000 almost over 2000 akafika pa stadium ya Kamuzu Stadium akumakhaso kumuna masiku ngapo asana upange release akumafuna ndithu muna zakudya komanso ena amafunikanso ndithu thandizo la chipatala pamene zona paliso atsikana beba atsikana ndi amafuna zambiri so zithandizo kazimenezi zikufunikira ndi akuzobanga ndithu mobilize my resources oyimba fundo pene ndithu ndaikonda kwambiri komanso tikati maji sisiko kamba oyimba okha chifukwa chiso kulazi suzo zinaso amapita so ku South Africa pali amasewero pali mapoimu amakhawa kapanga zambi nditi kakamba zokuti maji sisitu kukhala specific kuti oyimba okha yayi komano onse kandi amibi art industry metingo kamba yoti apopo ndikuti tathandiza zabalatu aja kupatula kuti ndi mafanzi kapena kuti amakusabuda nyimbo komanso ndi amalawi zathu amalawi pajatu kuti makhulupirira kuthandizana ndeno apopo zitha kuti thandiza kwambiri ine nanguona kumakamaka kumene ku industry imene kuti imene iso ndimenga pange mobilize chithandizo chambiri chifati pala anthu ena mwina akufuna kuthandiza komano akusowekera kuti athandiza bwanji ndiye kuthandiza amene angathandize ndi through kupita ku mashow that's true through ngazimezo ni mmedu kuchitira ndithu program ile ya Madyedwe hawa pano pakanema amene wa GBS kanga ndithu kachita zake mabe tiri bwino nde mtsiku lero ine Tom Kamanga ta Madyedwe angozo ndi msaka amene McDonald Banda komano akuti kukonzeni mumai chula tu mumai wala dzina lafunikira kwambiri pakatipo ndi McDonald Ndolo Banda ndolo ine sindikudziwa atu mnandu zako za ndolo mesi mumudzi ndolo ine mnandu zako ino chiphaso cha ifesi mnajua ino kofi chiphaso ya chima ine ndichiona chiphaso cha manje panthawi yanji ine mukapita ku banki mukamaka panga sigma services ena ndena
mwine amene amaona chiphaso ine mundipasa chiphaso chanu nditati ndacho ndizatiza middle name chabwino ndiye ndikuyemekezera McDonald Ndolo Banda kuti ndolo ndi chani ndolo limene ndi dzina la gogo athu limene agogo athu angingi agogo athu ndimati angingi agrewel Banda agrewel Ndolo Banda ni nkhani yaitali sindingayitambasula iyayi sinifuna mutambasule chimwe ndinangofunsa kuti iyayi amene ndio la gogo kwemba ngwenu pali anthu ena atu amafuna kuti maina awo sazimvera akuti ina mwine makhala kuchikazi gogo akuchikazi agogo akuchimuna ndio kwangotchula gogo dzina kwangotenga dzina la gogo akuchikazi kana kuchimuna kokha ndio kuti mavuto amene azibale ayi mukhanga tife mukuti taya nangasa kuonera amakhota kuonera gogo wangingi wakuonerera nda kuzimba manetwork ali bwino bwino amakhana zilipo tu mangori ya atakonera koma manetwork kumene kwamaenda bwino bwino eliyo kumwamba kumwamba ayo masuku ano moyo unaphweka kwambiri zosiyana ndikani panomba tikunena za mafoni basi mango ngati kuli tawo kumeneko ngati makhozi amachita ndithu alo amakhala kuti akucheka nanga kulumikizana nawo bwanja nthawi South Africa South Africa mpaka tikumanena kuti akhoze kungopanga search zone the Facebook account pano kungosearch ndithu kuti GBS Your Family TV basi kungochira follow kaya mini basi ndeuti angoika mapodzi tili mnyengo mapodzi ya nyengo mapodzi ndamene ndazimwe vende tili bayopezo kodi tokangovala masetsi adzingwe andamaje kuyangana kodi ali generation again kama dansi ya kumbuyo ndamene remember dzana nimacheza ndi mzanga wina wake kukawali ine ndino ukawali so nzanga akuti there was a time ndosakwatire and ati anazayimitsa ndithu kadona kadona kena kake nde chapa institute paja pali malo ena akamagulitsa chipisi anakumanira chipamene paja so he was requesting dambala ya mkazi so anatulusa kamose kake mkazi yase ndewe ufuna dambala yaine uzindipasa bize ndizisugunula ma text message the grace of bando for WhatsApp ka Facebook whatsoever internet the undipasa chiro zwiri so I think suna konzeka adamuza yonje ateno atusuna konzeka akakonzeka ukakapeza phone ya smartphone dzibongo tsopano uzabwere zolinga namba yanga so I'm just commenting on bakhalibere ya kuti wakhalidwe vala ma sets adzingwe iwe ukoneka kuti iwe afikiri uyu wapakathawi kapena mwina sakuyenda sakuyenda ninyengo zimezo ndimakhangani mnene vatsekwina lake nadzilumikiza dzaine dzadzingwe zichi ndeti ndinzathuina kuti mati iwe zidyani zimenezo ufuna kudzimangirire chani ndiudabo kuti munthu akukamba zadyani kana kudzamvetsetsa kukamba zoti amasiku ano ndi mapodzi mangoyika basi bluetooth chonchi basi hayi moving with time kumabe ndimezi makhalira sikuti unalesanga kwanitsa nde osazikakamiza kapenanso osafira ijeni kuti inuyo sikuti inuyo ndithu mukhalangana kuti simukwenda ndi nthawi munthu at least weyo zikhala ati usamaone kuti anthu akuti chani ineyo ndi kamosekanga kamosekangako ndikhala nako mokanyadira ino nthawi ja kamose simunagwiritsa ntchito muno bwino anandibera foni munamwalira ngati anandibera foni nthawi ja anandibera foni ku game ya bullets akawala makawala ndibera ni foni ndi inayo ndi wawambiri chifukwa chokuti ndabetsa mafoni awiri pakatipa ina anaza ndibera of course be mpaka nthawibe ndimakapanga cover ma demonstrations enake so I realize ndili busy nali busy nditu anazota kuluyu wabizika nanyama kamera ya mastiwi sapa nde
inanyamula ina ya mwe ya ma video camera yetu mwe nde nanyamula soji kwa machina swinali hapo muna vala jacket ya media jacket ni mena vala natenga tu phone ngwe ngati mele lili jeneka nayo nyonji kumatenga chituzi ndikutene uya nango ndigunda mpaka saa hiyo jodo ndigunda nditene nduna phone ya vida mademo naide kagawiri mademo akumene majambo akomaso mademo swada kubisa nitu ndedziko ndorero komabe anyway that's how amazing zimakhalira ndabwiza ntchito kamose yeah amanzi mino makamba zoli magwisa mose komano ma services anga so amachitidwa access mnobwe chili yose mzima kantu nena kuti phone yako ndipindulira mota ndikozo khala ndi chito nkomankhala the whole day palibe yochiti kumangona nditu ma reviews pa Facebook mangona ma reviews pa Facebook ndio kumabisa whatsoever mano zawe ali mose komano ali busy kumenya makozo ofunikira ndikumachita makobidi nde enda kusokhala ndi phone ya WhatsApp suri nkufuna suri nkulephera nezona na manora ndi pasa busy nanga ndi khale ndi jeni ntchito yanga ndimakhala fields whatsoever so komanda network khali zake zimenezo tipumuleso pang'ono mzanga komano kajuzi kumwachana mnazaka kugwira makamba za phone moja ndenda kaona bwino so makaona na hapo ndakaona bwino meme makalongosolera okay mautereka olosi awale afuna ndibera tipumulireso nyimbo ina tionelenso ndithu ka nyimbo kameneka tibwerenso ndi zambiri kuti tizakwangule program yathu imene ya Madyedwe. Satana ndisewereza undidumizira zitundu matendo pawindi pakomata mbuye andisunga ndidalika polo ine wachimo njira zoyipa koma nditudi satana pake ndikuba kupanguononga pomwe nikachimwa kakala zokoma ine osaziwa ndikuchedwesa ndaliso choka kwa mbuye lero ndaziwa machimo abale yanga niwome amatizusa kutibwezeresa mbuyo sindinga cheuke ine nalunjika komwe kulitanda wa Yesu sindifuna kusanduka chulu chanche sindicheuka nalunjika kome kulitanda wa Yesu sindibwerera sindifuna kusanduka chulu chanche sindicheuka sindibwerera sindingacheuke ine sindingacheuke nalunjika kome kulitanda wa Yesu sindifuna kusanduka chulu chamche sindicheuka ndalunjika kome kulitanda wa Yesu sindibwerera sindifuna kusanduka chulu chamche sindicheuka ndidalo tamanga ofuna kabiri olo nipange milioni ntimo sakutira ntawiyo cheza ndibanja wananga kale ya bali moyo wanga sikakupeza nikati mbale ndichuma koma lero ndaona zofunika pamutu sizi makulidwa chikondi tawi ndi moyo ugadwala mbale wanga galula nyumba ndalama nditudi sizinga kunyamuli kupita kuchipatala sindibwerera sindingacheuke ine nalunjika kome kulitanda wa Yesu sindibwerera sindifuna kusanduka chulu chanche sindicheuka nalunjika kome kulitanda wa Yesu sindibwerera sindifuna kusanduka chulu
the late Sir Soldier Lucius Banda kuti pasa nyimbo imeneyo akuti sindibwerera. Yeah, azife tabwera kuno nzika za ku Malawi kuno zomwe azitenga South Africa uko. I hope mawa amene azituka pakamo kuti sindibwereranso. Sindikupita kuli konse. Sindikubwereranso South Africa. Ndafika. Chifukwa choti kuti pa nthawi ngati anthu akwera azindikire kuti they have already brought pressure kuboma komanso kuma private sectors ena ndi ena amene padakali pano mwina akuthandizanso. So kuti athandiza ndi ena asapezeka sakugwiritsa uncharted routes mabwereranso ku South Africa kuti yayi ndikuti zinpeta pake sizikuyenda bwino. Chifukwa kuti saganizenso kuti zizachitika ngati natural disaster kuti zakhala ngati ngozi eti palibe amayembekeza zimenezo kusonyeza zokuti panalibe thumba lina lake limene linakonzedwa zokuti chaka chakuti kapena mwezi wakuti kuzachitika zakuti ndi ndalama titani tisunge ayi ndalama zangotengedwa apo ndiye zimene zichazonso aziganizirenso. Ndi nkhani yonenanso nena kuti moyo wathu pamene tabwera kuno kumudzi kodi chikhalidwe chake chikhale motani. Pali zinthu zambiri zomwe zikhale zikuchitika pamene anzathu amene akubwerera. Chifukwa tunena kuti figa ya anthu amene akuoneka kuti they are stuck there and they want to come back ikunkana kulira. Yeah, so tikudziwa kuti ni masauza anthu amene abwerere. Already Malawi we are highly populated and timanena and padakali pa tunena kuti tikuvutikanso tili mavuto za chuma kale yanchana. Yeah, so ndakuti ndi pressure inabe imene tunena ija anthu amene achakabwera the little social services that we have ndekuti zinthu ziziyenda bwinobe. Yeah, so pali zambiri zomwe tikudziwa kuti zikhale zikuchitika. So kodi moyo ukhala otani mzanga pamene anthu akubwerera kukhazikikano kuno kumudzi chikhalidwe chake chikhale motani. Kongonjezera pamenepo mafano ngonjezanso kuti komanso tisalewale kuti anthu amene abwerawo ndi amene anthu ena amadalira kuno amadai achimwene mwanawanga ali ku South Africa amadalira anthu ake akutumiza zinthu ndi anthu ake amene ajaso abweranso kutiko abweranso konko ndeno apapaso ndikuti anthu amene amathandizika ndi anthu awaso ndikuti aliso paziko abwera pomwe aliso komplexi. Yeah, so back to nkhani imene ati munakamba za chikhalidwe umoyo wake ukhala utani tsopano ngati dziko. Yes, anthu atanakuti achivomekeza zachitika zimene zagwa zatha tsopano umoyo wake tiyende motani anthu pamene akubwera kuno ngati dziko tiyende motani. Pali ma suggestion ambiri amene akhala kupanga security akumveka pamamveka so ya ma CDF kuti komanso ngati ya Madyedwe kuti patakhala kathumba kena yake kuti abwereke azibala amene akhala kuti afika kuti apezeso poyambira. Komano of course imene ma suggestion chabe komanso maganiza bwino komanso pafunika kuwunikiridwapo paipopo chifukwa tisangopanga zokuti anthu akuti tingoganizira mbali mozi anthu wale wathandiza komano paliso paina okhala criteria komanso ma njira ndondomeko zabwinobwino zowapatsira ngati ndalama zoziti ngongole zitapatsidweti chifukwa kuti nkhani ya ngongole ndiyovuta imene akambakaza kuti izizi ni ngozi yoti angochitika. Anthu enaso Malawi muno moti tiliso sanali ku South Africa akuvutikaso tisaiwaleso kuti anthu enaso akuvutikaso. So pakuyenera kuti pakhale kuwunikidwa bwinobwino kuti uku anthu asangalale kusataniso athandizikeso. Tungopanga balance up, right? Ndi moyo mwina ndikhani ngochita balance up. Ndendo tu ishwachula ya ngati kuti mwina akhale ndi mwayi olandira ngongole. This morning pa online platform ina ndimaona nditi the Minister of Foreign Affairs Georgia Ponda atayendera nditu kwa anthu amene afika mdziko lino pa bwalo limene lazapaso lakamuzi anayankhulapo mawu kuti yayi pamene boma likuganizira kuti mwina pakhale mwayi wowapatsa ngongole kudzera ku
mene ku CDF kuli za CDF kumaso kuli zimene za ndikuzinira kutunena za zimene za NIF pano Madyedwe now mene Madyedwe yeah. So pakuyenera kunena kuti athandizidwe motero. Then my comment was of course I'm not saying kunena kuti sanga kwanitse ponena kuti sometimes money talk is cheap talk is cheap komano we know kunena kuti atati apange ndi to implement zikho zokutheka ngati pali ndondomeko mani azizoyenerera yeah for you know I don't think kuti ngati mendine ndikhoza hapo ndabwera South Africa ndikhoza ukapanga apply for ngongole ya money zovuta kale chifukwa timaona kuti zimene ziyambira amazipanga politicize tinaona previously NIF parliament ni makamba morning coffee program amawa kunena kuti parliament cover paina ngakhale anthu andale omwe tutena kuti amakhaso ndi ma benefits ambiri andrama kale komano they still nawonso kumakatenga ngongole ngati zimene zija komano kodi cholinga cha ngongole ngati zimene zizi ndikuthandiza ndani kwenikweni yes wayo nemeremo nde simakhazi ni zomwe zili zovuta kwenikweni so komano atayika dongosolo labwino kuti anthu amene abweramo mwina tsopano azikhala magulu bwino and akapanga magulu ndi boma kudzera magungano amene awathandiza anthu aja at least akhoza kukhala ndipo yambira of course suti pangakhale pamphamvu kumabe poyambira ndipo yambira natsa kunena poyambira kaya pakhoza kukhala tutambala kumabe tutambala unalibe imene ndipo yambira papo so mwanjira moyo nchuma zikhoza kutheka kwambiri to chifukwa chenena kuti wina kuti Malawi nkhani ma business kuti ma business tambito mutikozo to kuti ta hand to mouth kuti azikhale azimakasava komanso mene mwakamba mazoli koyambira kukakufunika nzabwino chifukwa chokuti anthu aja tanyake kuti akubwera ambiri alibe kanthu sitikudziwa singadeneretu komano ambiri amene kudziwa ambiri alibe kanthu chifukwa choti ni mmene anthu awatengera kumene komanso tikakhalanso tikupanga upozi kuti anthu amenewa tisapase kalikonse tidziwe zoti anthu aja atipezanso makwalala mwathu ma societies mwathu ma communities mwathu atipeza momuti yeah if we can't help them apa ngazuka zithandize okhano maujeni mujani makwalala muja for example pana zamvekaso kuti panali mbale wina wachoka ku South Africa anangotha masiku folo ka peza kuti wagwida kuti wabambuzi ndezi zinthu ngazimenezozo anthu aja atathandize tikathandiza muja akafika memoja ambiri ndo takhala ndito zichati ma business memo kamba koma ndakakhala kuti amene tsapangire ina chilichonse ativutisaso mauji anali kale ku dziko limeneli la mkaka ndi uchi ndeti tsapange kale samade wasada samale chuma chawo komano zipetu nina kusuosa amene kusana chitepo koma ena mete kulendera apezeka kuti angothamangitsidwa basi asiya chilichonse kodi zimachitika tu momwe ngati mene tilili apa muthomo kuti munati kucheza from nowhere basi inu sim apa mwachoka ku nyumba mukuyembekeza kuti ndikubwereranso kunyumba madzulo muna ine ndrama mazisiya ku nyumba kama mazisiya kuti kupita ku nyumba basa kugwirana kupita huko mbezo makhalira palibe amene amaganizira zimenezo yes ndeno osunga ngonezo kuti ayi awawa mwakuti awa chakuta ayi tsiku likumacha ngati mene kumachera kunthawi tsiku linali lilonse koma sikudziwa ukathera kuti ambezo akathera ku campus palibenso mpato kuti ayi ndikatengeke chakuti ku nyumba ndikatengeke ndipite ku bank ndikapange chakuti ayi ndeno pepo sotwenda kumvetsesapo kuti aliyesa amene akubwerera kuti alibe kanthu chifukwa chokuti chazibwana kapena chani ayi of course ibe zikumamvera pete palisto ene ukuti angubwerera momwe ayi zinthu ndazisiya kuti ku South Africa komano ku South Africa so kunalibenso kanthu sangalephere chifukwa choti andamakamba amene amakhala ndithu wacho ku South Africa pene kuna bwana Malawi ena utatu kupita pene koko la Malawi ena anachoka kalekale kuno kumudzi and pano pana nkhala ngati iwo ndi ma South Africa amakhala konko and iwo medima yes and mafuna kwambiri ngati ma streets ngati kuno kuti makhala ndi ma street connected children ndatuda mango mowa one town basi mawu kacha azimuyenda muti sakudzoti madzulo akagona kuti ndanthu kuti ndamalawi aliko kumene ku South Africa ndi ngati anthu amene ajawa ndi mmene ziliva anthu tsopano
nawonso ajali gulu kuti abweraso kuti koso akubwerera ndithu analibe kena kali ena masoyeraso tabwerera bwanji kumalayo ngoti mwayo jandu kali ndimeneyo kuti yayi apapa tu mwayo jawo mwayo ndimeneyo ndikangoka neso ndingopita ku kwampuku omwe ku Durban ndikakhala kumeneyo ndipeze mwayi free transport yeah so faitulina kuti thandizo padakali pano likufunikira kwambiri chifukwa choti namba ya anthu amene akufunika kuti atengedwenso bwerera kuno kumudzi ndi yayikulu zedi mwina titaonekeranso kumbali fana zakambapo namvapo kuti pamakhala anthu ena akumachita solist ndalama zithandizo zomwe sizikumakafirikiranso anthu aja ntchito imene fo amene pa nthawi imene pali mavuto ena asamaona kuti pamene enawonso apezeponso mwayi mwina kumbali ngati imeneyonso ngofunikanso tikhudzepo chifukwa anthu alipo ndithu ochenjera zedi otengera mwayi pa mavuto anzawo kumene kusumakhala kuchenjera tomu umakhala kuti ndizopesa chisoni apo pamene tukambiramo zoti anthu akuvutika anthu tikuona azimayi ena tiana tikubadwira kumene kuja anthu zovala ena alibe zakudya zimene mukambazo zambirimbiri ndeno zinoye kuti anthu akufuna kwabwino asonkha zimakamaka makobiri nanga sikwambira maondo zepesedwa ndi makobiri wina asaukasola asomene paja ndoti chithandizo chochepa kale chomwe ije wina asakuchotsapo ndoti kamakakafika kumene kuja chikopeza soto chikhaso yochani tochepa nzomvetsa chisoni kwambiri chifukwa anthu amene wawa akuvutika kwambiri akuvutika kwambiri of course tumangoona ma social media nimaona kanema wina akujani ku GBSTV stadium anthu akuvutika kungowaona anthu akuvutika kwambiri yes mwina tsopano tipite kumapeto chifukwa choti nthawi kwana kuti yachita njiro timalize ndipo nena kuti akafika nyumba mwathumo azibere athu afika ndithu kumakomo athuwa tiyeni tiwaonetsere chikondi kwambiri chifukwa ngati sitiwaonetsera chikondi zimenezi zipezekanso kunena kuti ngakhale tapulumutsa moyo wawo dziko la South Africa akhoza kuzauluzira kuno moyo wawo so that means sipakhala ndithu phindu lenileni ikhala kuti it's a great loss kwa anthu amene akuthandiza matumiza mabasi ena ndalama zomwe zikuthandiza kuti anthu achabwere kuno azafike kuno so ifenso tikuyenera kuti we should be cooperative kugwirana manja ndi kaboma mabungwe ena ndena amene akuthandiza kubweretsa anthu kuno kuti tialandire bwino taonetsere chikondi afika manyumba mwathumo iye atiyamikire kuti yayi sidakatha kumtumiza kumuyitanitsa mbere wathuyi wafika kuno zimachitika zinthuzi yayi ndi yambire limodzi moyo wina tsopano I think tikatero mbali naso yomwe tika give a great help kwa anthu aja tisaiwale kumakhala pa mental health issues depression is real yes so ngani mbali ngati mene mwina nzanga umalize with your last comment kuti titsekenso program chimene ngakambe neyo ati ndiyo kuti chilichonse chimachitika pa chifukwa azungu amati everything happens for a reason mulungu salakwitsa zimene zachitika kumene kuja ndi mulungu yekhayekha ndeno azibalathu amene asakhale ndi asadandaule zina zilizonse apapa zimene zachitika tione let's see way forward kuti panga chani tione solution chani komano tikakhabe ndi mtima uja kuti mtima ukhalebe kujoni konkuja ayi tione kuti apapa izizi zachitika tione chitsogolo zinazo zisiya pambali kaku kumeti uchoka kukatasiako chani china chilichonse tingochisiya apapa tione chitsogolo china chimene nosopano mwakamba zokuti tauze nosopano ife nosopano amene azibalathu atipeza tentiwale kazibalathu amatani kasamatumiza ndrama tentiyambe moyo wanyiwani sopano tentalandire makomomu tiyenda bwino chilichonse chimachitika pa chifukwa mulungu samalakwitsa amati mulungu ngati amadyetsa mbalame ndi nyerere akalephere bwanji kusamalira munamvapo mbalame itapita kumusika kagula khasu sili matu mbalame ndiyamike mzaka kuti tinali mmodzi mprogram ene McDonald Banda pakati pachimani Ndolo Banda McDonald Ndolo Banda
ndiyamikire limodzi apo paziko mwandilemekezaso dzina limwe ikamba so ineso ndikuti zomwe kwambiri tiyamikirenso nonse amene munali pamenepo kutitsatiranso mpulogalamu ineyi ya Madyedwe pano pakanema wa GBS ngakhale pa GBS Facebook page osaiwala GBS Malawi YouTube channel. Ndiyamikirenso pakamera yankho amene samaonetsetsa kuti zinthuzi zikutengeka bwino komanso kumeneko kumakina Romeo Kazika. Kufikiranso tsiku lina pamene ndibwerenso ndi program ngati yomweyi. Dzina langa ndine Tom Kamanga TA Madyedwe Angozo. Bye bye.